Замана йоӀа хила хьийгачоа кхийна, селханера боагӀа вай лоамий мохк. Нийсонна бухьбилла болара тайна, кхоаненга бода вай хьамсара мохк. Ди дийне мел доала улсаре хиле, боахама тоале хьо тха фаьра мохк. Шу шера мел доала хье кана баьле, ер дуне хоза де Ӏа, ва ГӀалгӀай мохк. Дай мохк дагабоалаш, цун сийрда кхоане хилар ловш, ший байтий мугӀарашца ма аллара, мехка гӀулакха дукха къахьийга дӀавахар вайна юкъера халкъа йоазонхо, мехка гӀонча Хамхой Висингерей Ваха. Цун сийлахь вахара наькъаш дувзаденна хилар дунен чу цо мел яьккхача хана ший къамаца, ший меттаца, ший мехка бала болаш, новкъостий, мехкахой дегашка яха йисай цун цӀи. Хамхой Ваха сона вовза кӀезигагӀа дале, 25 шу да. Цу йоккхача хана Хамхой Вахаца дуккхаза вӀашагӀкхетараш дукха деций, моттигашка, общественни балха тӀа вӀашагӀдетталараш хиннад тха, вӀаши цхьана тхо нийслуш моттигаш нийсъеннай. Уж деций, вай республике хулаш хиннача, керда деций, кхоллаш йолча республике хоамашта юкъе цхьацца йолча, республика хьакхоллача хана, общественни организацешта кхыча деций, республикански масштаба долаш дола вӀашагӀкхетарашка дакъа лоацаш цига нийсвеннав со. Белгалде доагӀаш да Хамхой Висингерей Ваха никъ, цун кхоллам а, вай гӀалгӀай къаман боккха деций лерхӀам болаш болга а, иштта кхетабе безалга а. Цкъа а, ше 30 шера совгӀа деций, МВД системе болх баьб цо. Из болх беш ше воллашехь деций, общественни болх бута ца буташ, из деций, ший кертера белхаца хьа а бахьаш, къахьегаш хьавоагӀаш, дукха деций, пайда боалаш, гӀалгӀай къаман моттигаш лелаяь Вахас. Ше кхоллача хана денз Дала цхьа ший тайпара деций, сабар денна, хьаькъал ца волаш, метта ира волаш, ира вале а, ца доагӀаш дола хӀама шийна деций хьатӀа ца эцаш, из веза аьнна хеттача деций, цига дӀаотта, дакъа хьалаца доагӀашхо хила кийча волаш, хьавена Ваха массаза. Хамхой Ваха вовза дукха ха я сона. Ещё где-то с 83-го года вовз сона Ваха. ТӀаккха цу хана денз хьа из хьа милице болх беш вар, тӀаккха юха пожарный цига юха перевести даь. Цун хӀусамнана Ӏашат яхаш яр, Ӏайшат оалар оаха, хӀанз Ӏашат оал. Из паспортный столе яр. ТӀаккха чӀоагӀа цхьа тӀера, чӀоагӀа дика семья яр из. Дезал цхьа беркате болаш. Хамхой Висингерей Ваха ваьв Казахстане 1952-ча шера сентябрь бетта 11-ча дийнахьа хьаьнала къахьегача дезала юкъе. 1969-ча шера Экажкъонгий-Юрта школа яьккхай цо. Лакхерча классашка деша вагӀача хана дезаденнад цунна гӀалгӀай литература. Школа яьккхачул тӀехьагӀа масех шера Буро тӀа гӀишлош еча тайп-тайпара балхаш деш хиннав из. Эскаре Ӏамал даьчул тӀехьагӀа чурча гӀулакхе, цӀерца къовсам лоаттабеча подразделенешка болх баьб цо 20 шерал совгӀа. Воронеже 1990-ча, 91-ча шерашка из говзал лакхъеш школе дешаш хиннав. Наьна меттацара безам боккха хиларах, 1999-ча шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университете филологически факультете наьна метта литература отделени яьккхай деша говзанчо. Вахий дувцараш, байташ, кепаетташ араяьннай республикански газеташта, «Лоаман Ӏуйре» альманаха тӀа, «Литературни ГӀалгӀайче», «Литературни ГӀаьбартой-Балкхарой» журналашта. Хьалхара литературни толам кхаьчаб цунга Бадуев цӀерагӀча къонача литераторашта юкъе дӀайихьача республикански яхьашка. Цига хьалхара моттиг яьккхай цо. ЗӀамига волча хана денз царна дукхача дезала юкъе хьалкхийна папа. Дала хоастам ба, даь-да волаш, кӀезига, и папа дӀаваьннача денз царна, могашал тӀа юха чухьяьннай цун, чӀоагӀа бохам хилар цун. Из дӀаваьннача денз царна кӀезига Ӏавашка вахав, дика лелаш саг вар. Вежарий шиъ ба, ялх йиша я. Хамхой Ваха йоазонхой хьашташ дика довзаш вар. Царна хьалхашка латт бехктокхаме декхар долга кхетадеш, каст-каста телевидене, радио шийна дагадоалар хьоахадеш Ӏомар лер цун. Ший Ӏомел хайнача кагийчарна накъадаргдола хьехар дора. Исбахьален декхар из кхеташ вар из. ЙоазонхошТа хьалхашка латтар, хьалхара декхар яздар ма дий. ТӀаккха яздар дика йоазув хила деза из. Ӏодешачунна чам тӀагӀо болаш, цун безам болаш ший моттиг, салоӀам хургболаш дийша ваьлча, хьехам хургболаш. Къаьстта кагийчарна, куш боагӀачарна хьехаме хилча бакъахьа хет сона йоазув. Тахан вай Ӏомадаь хӀама дий вай халкъо, вай къамо, къаьстта кагирхоша Ӏомадаь, вай ца товш вай къаман менталитет оалаш хӀама да-кх. Эзделца доацаш дукха хӀамаш Ӏомадаьд вай тахан. Вот цу хӀамашца къовсам латто беза йоазонга гӀолла. Хоза масал хургдолаш дола эздий кагийча наха, эздий мехкарашта дӀаюхадеш дола къамаьл, царна юкъера юкъмоттигаш, тӀаккха къаман Ӏадаташ царца дӀадузалуш, хоза из йоазув яздой, цунах пайда хургба хет сона. Цхьаькха моттиг дагайоагӀа сона, е ваха волча се нийсвеннача хана. Дукха чӀоагӀа дагадоаллаш хьавоагӀа со, аьлар цо, е дукха тоъал деций, къона йоазонхой, поэташ, писателаш ба аьлар хьаӀайна. Из чӀоагӀа деций, Союз писателей деций, ГӀалгӀай мехка уж дӀачуэцар аьттув баьлча, сай цхьа дакъа, сай вахара дакъа литературни деций, из кхоачаш хиннад аьнна хетар дар сона аьнна. Иштта из чӀоагӀа дагадоаллаш вар из, из дийна волаш из вӀаштӀехьадаьр ткъо саг деций, уж керда йоазонхой дӀачуэцаш цу юкъарле. ГӀалгӀай гӀулакх, эздел, денал, из хӀамаш чӀоагӀа лоархӀаш, из дезаш, из моттиг еш вар. Даже хьачувена хьалгӀаттача саг мара эккхача хана, иштта лахе гӀолла кулгаш дӀадахийта, хьо мара иккхача, вот лоархӀам ба из, иштта нийса да воккхагӀчун, иштта из де деза. МоллагӀа Ӏа цунна дӀахаьтта долаш дола, къаман долаш долча хӀамах, ер мишта да хьогӀ ваха, ер мишта дича бакъахьа дар аз аьлча, хьона дала жоп долаш вар ваха. ЧӀоагӀа. Цу хӀаман тӀехьа ховш, Ӏадат шийна ховш вар, из болх дика лелабеш вар, из лелабер чӀоагӀа везаш вар. Цун чӀоагӀа лоархӀам, ший тайпара лоархӀам хулар цун иштта волча нахаца. ГӀалгӀай литература дегӀадоаладеш къахьийга, беркате кхоллам бита дӀавахав халкъа йоазонхо. 2007-гӀча шера арадаьннад дешара говзанчий «Къонахий» яха книжка. Цу гуллама юкъе лакхача мехе йола пьесаш, дувцараш да. Цун турпалхой хьаэца дукха хӀама долаш эздий нах ба. Хамхой Ваха вай литературе сиртла ита дӀавахачарех цаӀ ма вий. МалагӀча мехе хет хьона Вахас вайна бита кхоллам? Йоазонхой сога хаьттача, тайп-тайпара хул. ЧӀоагӀа цӀихеза, кӀезиг-кӀезигагӀа дешархошта бовзаш. Цхьабакъда Ваха, Ӏа яхача тайпара, гӀалгӀай литературе хоза кӀоарга чулоацам болаш ларийта вахача сенна хет сона, хӀана аьлча, цун цхьацца дола йоазонаш вай хьаийцачул тӀехьагӀа, дувцараш да аьнна цо, цар жанр белгалъяьккха яле а, повесташца а, романашца а дусте йиш йолаш да уж. Цудухьа Вахай кхоллам тахан ха дезаш а, Ӏомабе безаш а, вайна массанена бовза безаш ба аьнна хет сона. Хьанифа, Вахас ший книжкех «Къонахий» аьнна цӀи тиллай. ХӀанз хьога хаьттача, Ӏилманхо ма йий хьо, гӀалгӀай къонахчун сурт ца бита, ма дарра хьакхолла аьттув баьннаб аьнна хетий хьона цун? Вахай кхоллам сона бовза бовз, хоза хеташ цун йоазонаш, прозаически цун байташ, цун пьесаш аз йийша-йийшай. Укх книжка юкъе чуйоагӀаш я уж, цхьабакъда байташ яц укх юкъе, дувцараш я, эссе я, цун пьеса я укхаза, «Ӏоажал йоаца къам» яхаш я. ДӀахо юмореска я, цхьацца йоккха йоацаш я, миниатюраш я цун укх книжка юкъе яхар. Сога хаьттача, укх книжка юкъе дахача, мел долаш долча йоазон жанр ювцаргьяц вай цар. Керттера уйла гучайоаккхаш я аьнна хет сона из «Къонахий» яхаш йола хӀанз. ХӀанз вахий кхоллам, чулоацамга хьежача, эрсий меттала аьлча, тема я-кх из. ЧӀоагӀа кӀоарга, чӀоагӀа шера чулоацам болаш я. ТӀаккха вай вахаре дӀадахача бӀаьшерашка хинна хӀамаш, таханарча вахаре хинна хӀамаш, къам СибрегӀа дахийтача хана хинна лайна халонаш, дукха чулоацам яздаьд цо ший йоазонашка. Цхьабакъда из «Къонахий» яхаш дола, цу къонахий оамал, цу къонахий сий, цу къонахий яхь, денал, из мел дар сага дегӀаца хила деза, йоах цо. Ваха ше вар, эздий саг вар, нахаца цхьана Ӏимерза волаш, нах безаш, шийгара хургдолаш дола гӀулакх сага шийна мел хало яле, де гӀерташ вар. Цкъа цунга ер гӀо дезар укхаза хьогара, новкъостал дезар аьнна, шийна дӀаваха волаш вола саг цо юхатетта, цо ахка аьнна моттиг сона яйнаяц. Тамашийна говза, гӀалгӀай хозагӀа йола оамалаш гучаяха аьттув баьннаб дешаш говзанчий ший дувцарашта. Къаман жовхӀараш кӀезига дац кхоллама юкъе, бӀаьхий ба йоазонхочун мотт. Хьанифат, тӀаккха вай мехкахошта массанена хӀама дац аьнна, деза денна тӀаийцачарех да цун «Деза ди» яха дувцар. Керттера малагӀа лоархӀам ба аьнна хет хьона цу дувцаре? Сона хетарагӀа, дӀа денз хьадоагӀача гӀалгӀай вахаре никъ, цун кхел хьахьокхаш да из «Деза ди» яхаш дола ди. ТӀаккха цо из ший проза чакхйоаккхаш дола дувцар «Самавалар» яхаш да. ТӀаккха вай книжка тӀахьажача, зӀамига хета хургда ер, цхьабакъда уйла кӀоарга йолаш, тахан вай философски уйла я аьнна ала йиш йолаш я, тахан эхь, эздел, гӀулакх чулоацаш мел долаш дола дош да цо Ӏояздаьр. ТӀаккха ер «Деза ди» яхаш дола дувцар аьнна жанр белгалъяьккхай укхо, йоазонхочо ше. ХӀанз сога хаьттача, чӀоагӀа, хӀанз багах бувцам ларде укхаза, цо, сога хаьттача, пайда ийцар. ШоллагӀа, гӀалгӀай этнографи я. ХӀанз из, хӀанз сога хаьттача, цхьаккха кхыдола йоазонашца яздеш, е публицистика, вай ма харра чӀоагӀа публицистически кхоллам ма бий цун, байташ цун вай юстара яхача, цун публицистически очеркаш, статьяш юстара яхача, из «Къонахий», «Деза ди» яха, из ши дувцар вай хьаийцачул тӀехьагӀа, тахан хоза наьха сенна укх гӀалгӀай литературе къахьийгачарех ва аьнна ала дезаш тарлуш дац, дезаш да аьнна хет сона. Хьай даь йоазонашта юкъе хьамсарагӀа хеташ малагӀа йоазув да? «Деза ди» яхар хоза хет сона чӀоагӀа. Дувцар да. Дувцар да. Вай къаьнара Ӏадаташ, вай хьалха хиннаш дола хӀама деррига хьахьокхаш. Цу хана хинна сага, цун эггара оттаяьр фу дар, йоӀ, зӀамсаг иштта безаш, уж къоастабар, из мел во хӀама да, иштта хьахьокхаш цхьа хоза дувцар да цун из. Цул совгӀа, вай къаман цу хана латташ дола зуламе хӀама да. Зуламе хӀама да. И цун мотт, именно из дувцара тӀагӀолла дани, из дувцар дийшачул тӀехьагӀа, из бахьанца из Калифорни, Америке пригласить вар из, из мотт ховш вола саг веза тхона, из цунца ер словарь кийчдаргдар оаха аьнна. Иштта хьалвийха цу Америке ха яьккхар цо словарь кийчдеш. Именно из дувцара тӀагӀолла дани хилар цунца. Америке дӀахеза хиннад, дайза хиннад цун? Хезад, деррига вай йоазонаш дохкаш, цига Беркли университете, Николс яр, Джохан Николс яхаш профессор яр. Из деррига цун мел дола рассказаш, дувцараш, вай писателей дараш, дийшачул тӀехьагӀа, е мотт ховш вола саг везар сона аьнна, цу тӀагӀолла дани из дар. ЧӀоагӀа хала да из деша, тӀаккха хийла оалар аз. Хьасенах хов хьона ер, ва папа, иштта е къаьнара дешаш мичахьара дийшад, мишта хов хьона ер аьлча, хӀанз аттал кегий нах, боккхийча наха гӀулакх де, иштта юха ма булий вайна. 14 шу, 15 шу даьлча, иштта ший гӀулакх де дӀаоттавича, вӀалла дӀавоалаш хиннавац, боккхийча наха болча мара соцаш хиннавац из. Оалар цо, иштта ла а дувгӀаш, наӀара юхе латтар со. Сай хана ладийгӀад аз, сай хана Ӏомадаьд аз хӀамаш, аьле. Да, дукха цул боккха ба писателаш, хийла телефон тохар, папага ер дош мишта да аьле. Цар из тохандаь цецъюлар со, хьона сенах ховш, хьол боккха болаш иштта, хӀана хац аьле. Из Америке ваха, кхо бутт баьккхар цо. Словарь кийчдир. Кхаь бетта Америке болх беш, цу дешлоргаца, из дешлорг хьавӀашагӀдаьккхар цар, англо-ингушский хилар из. ЧӀоагӀа раьза йолаш из Джохан Николс, чӀоагӀа из болх бара, иштта цигара цӀавера из цу хана. Драматурги тайпа карадерзадаь хиннад Хамхой Вахас. Цо язъяьй «Малав бехке», «Зулейха карагӀдийнараш» яха пьесаш. ХӀаьта лоархӀамечарех я цо гӀалгӀай къамах хетаяь «Ӏоажал йоаца халкъ» яха пьеса. Цох вай драматически театро спектакль оттаяь хиннай. Ший дукха яздаьд цо, сона хетаргахьа, прозаик, поэт, писатель, драматург, дукха моттигаш я театре вий, цун спектакль, Вахас яздаь, цунах оттаяь спектакль яр, «Народ бессмертен» яхаш. ТӀаккха иштта белхаш дора Вахас. Из ер республика хьакхелла дӀайолалуш йола ха яр-кх, 92-ча, 13-ча шера иштта дар из тхо. Цу хана шоллагӀа хьалбаьхка, Ӏомас, тхо болх дӀаболабе гӀерташ, дӀатосса гӀерташ дохкаш дар тхо театр. ТӀаккха Ваха цун хьалха денз хьаволаш вар тхона, воагӀаш, тхоца къамаьл луш, е цун хӀама оттаяь, е цун йоазон пьеса оттаяь, хӀама дацар тха цу хана цхьа. ТӀаккха цу хана, Дала гешт долда цунна, Цискиев Мухьаммад вар тхона хьалха воккхагӀвар. Из цун уйла хилара, Вахий цун барт хилара, цар бӀаргаяйр цар, цо язъяь пьеса оттаергья аьнна. «Народ бессмертен» цӀи тиллар оаха цу пьеса. Цискиев Мухьаммад чӀоагӀа цецвуьллуш вар цунна из мишта вӀаштӀехьа доал, мишта вӀаштӀехьа доал Вахий. Цхьаькха тахан ер дезар вайна, ер дезар вайна аьлча, кхоана кийча хьадахьар цо, материал хьаяхар цо кхоана кийча. ТӀаккха из фу дар аьнна, деррига ший дог долаш хилара, цу чу, цу метте чу ваьлла хилара, ший дий хьона бала хилара, цу хӀаманца дий хьона. ТӀаккха ший говзал хилар, ший къаьстта ма дий. Ваха, тӀаккха вай мехкахоша мишта тӀаийцар спектакль, из дагадоагӀаш хургма вий хьа? Дика тӀаийцар-кх, сога хаьттача, хьадувцаш къамаьл а хӀама хой сона из. Из дика спектакль яр. Ваха ший аьлча, Ваха дувца эттача, дукха дувца йиш яр, эздел долаш, яхь йолаш, ший къаманца бала болаш саг вар Ваха, дика саг вар, бакъдар аьлча. Из даим бӀарга мел гуча хана, цхьа воккхагӀа хеталургвоацаш, хьаханара волаш санна, из дӀаэтте, бегаш бе, йистхила, велавала, чӀоагӀа цхьа иштта бӀаргавайча, са паргӀатдоаккх из бӀаргавайча. Цхьа кӀаьда саг вар из, дика саг вар чӀоагӀа. Цхьа хӀама дар Вахий оалаш, хӀама хьавӀашагӀкхийтта эггара хьалха. Дика даьлар вай оал. Цхьа даг маж дохун, фу да. Дика даьлар вай цу хана. Из хиннадар. Дахканца шу. Я ваат, со дац вагӀар, я тӀагӀар, со дац вагӀар. Дика даьлар, дика даьлар вагӀар. Ай, сона чам бар нахаца ший яздаь дахлу, цхьа Ӏодеши наха фу хет хьажа. Дагар дувца. Мен йий наьха, хьо ший йолаш, чӀоагӀа ха безам бола. Пьеса шуга хьаена, юстара ваьнна Ӏийга ваха е репетици еш хана, цу тайпара болх оаш дӀакхухьаш хана, юкъе дакъа лоацаш хилар из ший? Ваха-м хӀара дийнахьа вена ца Ӏеш, Ӏурден сарралца дукхагӀа йолча ханахь тхоца хулар, Вахий чам бар тхоца цани, тхоайла Дашашта хила чам болаш дар тхо артисташ Ваха, Ваха тха вахар кхоллам, балха кхоллам, тхона тӀехь-тӀехьа зувш, хьавоагӀаш вар Шолжа-ГӀалий денз. ТӀаккха ер спектакль оаха оттаеча хана со цу чу кхалсага роль играть деш яр, цӀен-нана, фусам-нана Ӏаяхьийта семья. Из болх оаха хьаийцар вай Сибрех бахьийтачарна, царна тӀера, цар хьамар, цу хана хинна хӀамаш дукха яздаь, исторически, документальни факташ я, чӀоагӀа дукха я, нийса я, уж хьавӀашагӀтӀехьа яхе, аьттув баьннабар Вахий цу спектакль чу, цу пьеса чу. Масса дола хӀама дий, мичча хана дӀагойта йиш йолаш, тӀехьленна долаш хӀамаш дар я Вахас цу юкъе доаладаьраш. ТӀаккха укх Вахо яздарах, мишта оал цох, цхьа доккха хӀама хинна, открыти хинна. Тхона театра децаре, Башир? Да. Тхона цох цхьа доккха самукъадоалаш, салоӀам хулаш хӀама хилар, къаман хӀама иштта хоза яздаь хьахьокх. Сцена тӀа вӀалла дӀахьекха хӀама дацар цу хана. Цу ханалца сцена тӀа вӀалла хьокхаш дацар. Цу пьеса чу хьахьокхар цхьан цӀен дезал бий, цу цхьан цӀен дезалца мишта деррига къам мехках даьннад, из къам мишта мехках даьннача метте даьхад, из мишта юха цӀадаьннад. Къамах дог лазаш мел вар хьаьша вар йоазонхочун. Нахацара лоархӀам боккха бар цун. Папай доттагӀий дукха бар, новкъостий дукха бар. Къаьстта хьамсара волаш, цунна чӀоагӀа веза везаш, дӀаваьннача хана чӀоагӀа бохам хинна, хьоашалгӀа тӀатар аьла вар. Дукха тхо долча ха яьккхаяр цо, вахаш ха яьккхар цо, Грознера венача хана. Из Москве могаш вац аьнначул тӀехьагӀа, цхьана дахар тхо шиъ, со йигар цо. Из Москве волаш яхье, цхьан хӀаманца дӀаваха, хьаваха, ший из боцкъа къош беш ваха. Из цигара цӀавена кӀира доаллаш яхье, дика хиннав-кх из аьнна, гӀадвахача, иштта цӀавеначул тӀехьагӀа, из веннав аьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа бохам хилар цун, дийнахьа чӀоагӀа бохам хилар. Цу бийсан язъяь, цунна хетаяь байт я цун. Из дукхагӀа са чам хӀама из еш, цун хиннаш дола хьал, хинна бохам. Из тха да ваьлча сайна хиннад. Денах бийса ма хете, хана хувцам хиларте, мал беттах ма хьеже, из дӀабаха гӀерталте, хи кӀажараш ма леше, сигале яна ухте, къортата ма деке, лоам харцаш боалите, лаьтта ага доалите, ког кийла ма терке, дунен карча доалите, гонахьа ма кхесте, оаз йоацача хаттара жоп дала воале хьох, кера готтал делха дог, де динис боале хьох. Даьла даьчох раьза хила веза. Массаварга цу дунен тӀа, бакъ дунен тӀа ваха везаш хилара. ХӀаьта валар аьнна хеталу. 1980-ча шерашка денз гӀалгӀай мохк юхаметта оттабара орцагӀбаьннача нахаца овсаре къахьийгачарех ва Хамхой Ваха. Из дагардаллалца из мел вовзачарна. Уж мо къаман гӀулакха къахьийгарий цӀераш вайна массанена йовза декхар я. ДегӀаста яхаш общественни организаци доагӀаш ховлаш, вай мохк деце керда хьакхоллача хана, дуккха а къахьегамца толамаш доагӀача юкъе, хозача моттигашта юкъе нийсвеннав Ваха. Массехк хӀанз деце хьона, гӀалгӀай делегаци, общественникаш Москве болхача хана цу юкъе хиннав из, цу юкъе деце хьона Вахалца цогӀаца группашта юкъе хинна дагабоагӀа сона, из, Базоркин Идриса, Янди Муса, Сайнароев Ваха. Из Ваха юкъе волаш дӀа мел яха группа, массаза а деце, ший тайпара деце, цхьа чам болаш, мерзло йолаш, шоайла деце, тӀера болаш, бокъонца гӀалгӀай Ӏаьдалах долча тайпара Ӏадат, гӀалгӀай хоза гӀулакх шоайх доахкаш, шоай эздел ца болаш, цхьан вежарий санна, деций, хӀанз шоаш дӀабихьа никъ кхоачашбе аьттув болаш, цаӀ шоллагӀчунга ла а дувгӀаш, хила везача воккхагӀа хила а могаш, зӀамагӀа а волаш хила везача, из моттиг лелае чӀоагӀа ка йоаллаш вар Ваха. Цо лелабаь общественни балха лаьцача, дукха дувца йиш я аьнна хет сона, хӀана аьлча, е хьакхелла вай къона республике, из кхалхалца, мел болаш бола республика никъ масса йолча мероприятешка юкъе волаш, дакъа лоацаш, ше дӀавийхача хало йоацаш атта дӀавоагӀаш, цу юкъе, деций, хӀана мегаргдар ший кийчонца, моллагӀча дӀавийхача моттигашка Ваха дика кийчо еш вар. Темага хьежжа, фу дувца деза, малагӀа дувца деза. Къаьстта, деций, хӀана из белгалвалар вай республике моллагӀа дале а, цӀай белгалдеча хана хьабаьхка, вай лоалахой кхычар Ӏобаьхка, общественникаш, дӀахо интеллигенци йолча хана цу юкъе нийсвелча, деций, метта ира кӀаьда, хоза, деций, хӀана наха везалуш, хоза гӀулакх леладе, гӀалгӀай Ӏадат дӀадахьа, гӀалгӀай къама доахкаш дола дика хӀамаш, деций, дӀадовзийта аьттув болаш вар Висингирей Ваха. Хамхой Ваха хьаьша мел тӀера вар, из волча фусаме нийсвенначоа хов. Цкъа вахар юха ца водаш Ӏацар. ВаллахӀи, из ший хӀама хулаш веце а. Цун фусам кхуврчаш бар йоазонхой, кхоллама болхлой, меттаца, къамаца хьашт мел долчар. Вахар цига хьоашалгӀа веча, Ӏохайя, берригаш поэташ, писателаш бийций, ше яздаьраш дийций, чӀоагӀа самукъа а даьккхий, ай, ах бийса яьннай, дукха ха яьннай, цӀадаха деза тха аьнна, сабар де шоай кӀезига яхаш, дий, из чӀоагӀа тӀера саг вар. Вай республика кхоллача хана цу керте лаьттачарна юкъе вар Ваха. ЧӀоагӀа дукха болх бир цар. Москве ухаш, укхаза вай хьаиздеш, чӀоагӀа къахьийгар цар цу хана. Цул тӀехьагӀа дӀахо, юха ше пенсе валалехьа, театре хьо вахача, театре хулар Ваха. МВД хьо веча, МВД хулар. Любой мероприяти тха МВД хӀама хилча, министраза эггара хьалха Вахага кхайкхий, Ваха хьавехар. Цунца дагавоалар министр. Фу деш бахьа да вай, мишта деш бахьа да вай, аьле. Цхьан дийнахьа къамаьл деш, Ваха яхар, дӀа мел кхаьчача массанахьа ма вий хьо. Апти йоах, 12 организаци йигар да. Со керте латташ, цу юкъе со волаш, болх беш. Яхар, вӀаштӀехьадоале хьа, мишта из доа, да, вӀаштӀехьадоалаш, ца доалаш, хулар дукхагӀдар вӀаштӀехьадоал сагар. Иштта къахьегаш саг вар Ваха. ЧӀоагӀа тӀера дика саг вар. Наим, йоазонхошта юкъе ма вий хьо хье, Ӏайха хьалхара йоазув деча хана цунга дӀахьекха, иштта дагавоалаш, хӀанз къайле мичай Ваха дукха вай литература юкъе боагӀачарна гӀо даь, шийна ховр хьалха даьккха, цу тайпара хӀамаш нийслора. Иштта цу тайпара вӀашагӀкхетараш хиннадий хьа цун кхолламца бувзам болаш? Тхьовра хьалха аз ма аллара, Ваха сона тоал ха я, цун цӀагӀа чувоагӀаш, аравоалаш хиннав со. Ваха, деций, хӀана, цун цӀен-нанас Ӏайшатаца виъ дезалхо кхевеш, ши кӀаьнки, ши йиӀиги, шоайла чӀоагӀа тӀера болаш, гӀалгӀай Ӏадалах хила езача тайпара семья йолаш баьха нах ба уж. ТӀаккха Ваха волча дуккхаза нийсвелча, массаза а, деций, хӀана, цу кӀал саг воацаш, е дӀаводаш, е со кӀал волча хьатӀавоагӀаш, саг воацаш, цига нийсвеннав ала йиш йолаш вац со. Дукха вай къона поэташ, хӀанз хинна йоазонхой дукха юкъе болаш ба, цига нийслуш, е уж кӀал болаш, е уж со дӀаводаш хьабоагӀаш нийсъенна моттигаш я. Бакъдар аьлча, даже литературни кхоллам, кхыйола поэзи, цу темах, деций, лаьца къамаьл сай деза аьнна хетача хана, цхьацца гӀо эшаш хилча, дагавала везаш хилча, Ваха волча, дуккхаза нийсвенна саг ва со. Укхаза хьаде безам бар са, деций, хӀана, 29-гӀча шера хинна, деций, хӀана, цхьа лоацца, деций, хӀана, къамаьл. Ваха волча со нийсвелар. Аз 29-ча шера, деций, хӀана, Идрис Базоркина цхьа ди, цун вахара юкъера цхьа ди яхаш дола цхьа зӀамига брошюра язъяьр яр аз. ХӀана аьлча, Базоркин семьяца со, деций, бувзам болаш, 1991-гӀча шера со Юкъе Ачалкхе школе болх беш волча хана, цига, деций, Идрис вийха-вийха, 25-гӀча май бетта, деций, доккха цӀай даьдар оаха, выпускной вечер йолча хана, школьникаш арахецаш хана. Цу хана, деций, хӀана, 30 шу даьнначул тӀехьагӀа, цу хана даьха сурташ из де дагадеха, бӀаьшере дузха яр из, Идрис Мазуркин ваь, из язъяь, деций, хӀана, цхьа очерк яр сога. Сол сурташ дар цу хана даьха, деций, хӀана. Из материал йолаш сай папкаца со иштта дагавоагӀа, со вахац, фу деш бахьа да аьнна, со нийсвелча, деций, хӀана, цецваьнна, гӀадваха, даже, деций, хӀана, бӀарга хий даьлар цун. Сов, деций, хӀана, из далгӀа сурташ цу хана даьха школе, Идрис дийна волча хана. Из шийна бӀаргагур боарам боацаш дар цун гӀадвахар. Къона йоазонхошца дукха болх бора цо кхы. Цо иштта духьале хӀама ца ендаь, цо ший ха, цо лургйолга ха ховш, дукхачар телефон техе, хьожа валара хьо, аьле, из дора. Цхьан сага отказ ца деш, дукха цӀагӀа лаьттар тха нах. Союз писателей шоай из яцар, помещени яцар лерта, уж нах чубеха, нах царца болх бе, йоазонхоша хьачубехаш, царца болх беш, со цӀагӀа мел йолча хана, сай нанна-м новкъостал дора, цхьа саг дӀаохтаргвар хьона, сискал ца оттаеш, чай ца оттаеш, цаӀ а дӀаохтаргвацар. ТӀаккха из хоза ма хайтий нах шоай къубеча мара болх мича болх нах, чӀоагӀа хоза хеташ, дукха адам латташ хулар цӀагӀа. Хамхой Вахий байташ таржам даь арайийнай эрсий, балкхарой, гӀалмакхий меттала. 2002-ча денз Россе йоазонхой союза доакъашхо хиннав из. 2006-ча шера денз ший кхалхалца ГӀалгӀай йоазонхой союза кулгалхо хиннав. 2012-ча шера ГӀалгӀай мехка халкъа йоазонхо яха сийлахь еза цӀи енна хиннай цунна. 2002-ча шера «За заслуги» яха вай мехка езагӀа йола орден еннай. Вахий кхоллам кхозза боккха хинна хургбар наха яздаьр тохкаш, ийрчарна гӀо деш, ший балхаш юхаозаш из ваьха вецаре. Цхьабакъда ше яздаьр хьачубаьхкарашта дешаш оамал яр йоазонхочун. ХӀаране аьнначунга ла а дугӀар. Ший керда моллагӀа хӀама яздаь, ший моттиг нийсъелча, телефон техе, хьо хьавийхе, цхьацца поэташ а, вай цу союз писателей чубоагӀаш бараш, хьа а бийхе, хӀаране цу по отдельности дагаваьле, тӀаккха оалар, юстара саг ва хьо, яздеш вагӀаш волчун ший тайпара да, а юстарчо, цунца хьо дагаваьлча, цо цхьацца хӀама подсказать дича, сай юха дӀахо болх хьанийсбе, из де дика вӀаштӀехьадоал са, аьле, оалар. Цудухьа массанеца дагавоалаш, ше яздаьр дӀа а хьокхаш, моттиг йора цо. Къаман юкъера балхаш, йоазонхой гӀулакхаш дукха ха дӀалоацаш хинна яле а, Вахас дезала, гаргарча наха ха лохаш хиннай. Эздий дезал кхебаьб цо. Ший йоӀи, ший воӀи ва йоазонхочун. Вахе шоай моттиг хьалаха бахаш ба уж. Гаргало чӀоагӀа лоархӀаш вар, со волча воагӀар каст-каста, фуд-малад хьажий, тхоайла дага а даьле, цхьацца болх бар тха цхьана беш оаха. ТӀаккха балха чӀоагӀа ответственный вар Ваха. ТӀаккха сона юхе Базоркин Вахар вай, тоже писатель волаш ва. Ӏаьдала болх беш волча хана чӀоагӀа ответственный вар. Цул тӀехьагӀа хетаргахьа воккха хилча, кхы а дукхагӀа ответственность хьатӀаийца, общественни дукха болхаш деш вар. Дезала юкъе чӀоагӀа кӀаьда вар, хила везача, чӀоагӀа хила везача моттиге тхона хьалхадаккха дезар, серьёзно хулар. Шоана шун дас керттера лоаттабеш бола хьехам малагӀа бар? Шо мишта хилча бакъахьа хеташ вар из? Тхона керттера цо оалаш дола хӀама дар наха юкъе хилар, шоай доагӀача тайпара леладар хилийталаш. Къам сам эггара хьалха дагадоалаш дар къаман гӀулакх дар. Шоай къаман гӀулакх чӀоагӀа леладелаш оалар. Мотт цӀена лелабе безаш бар чӀоагӀа. Ца ховш, эрсий дош юкъе даха йиш йолаш дацар. ГӀалгӀай мотт лелабеча хана. ГӀалгӀай мотт лелабеча хана чӀоагӀа цу хӀаман серьёзно из дора тхона цо. ХӀаьта юкъе нийсбеннар дешаш, тӀаккха кӀаьддар тхога. Со ма ва мехка хьехар деш, са цӀен юкъе хӀана бувцацар цӀена мотт, аьле, оалар, халахетар. ТӀаккха из гулца Ӏомабе хьожарий шо? Дера хьожар, деша ма оаларий, из масех хана цун дукха книжкаш дар, дукха книжка деша, шаьрлу ба шоана мотт, ца ховр хьахатта, аьле, из тора. Из язде кхолла маца кхоаллу, из фу хана боху цо болх? Из сахалца вагӀаш хулар, яздеш а, ший хӀама меттаоаладеш а. Иштта диъ даьлча, пхиъ даьлча, иштта Ӏуйранна Ӏовижаш хулар-кх из уже хила. ТӀаккха цхьа кхаь-диъ сахьат шийна бенчул тӀехьагӀа, дӀа-хьа вийхача, дӀа-хьа вийхав со, аьле, дӀаваха, из вӀаштӀехьа доаллар цунца. Ди бийсаца къовсаш, къаман гӀулакха лаьтта дӀавахачарех ва Хамхой Ваха. Оаш ма аьларий, оаш къаман йоазонхо хинна ца Ӏеш, къаман юкъара саг ва, оаш ва. Яхь йолаш саг вар из. ТӀаккха из мо ба, Ваха мо нах хилча, къам сий долаш хургда, къам массахана долаш хургда, шийна тӀакхаьча хало ховш ца хуле, моллагӀа саг вале, къам дале, къам хинна дӀаоттац из. Вахо доккха дакъа лаьцар цу хӀамах лаьца. ХӀана аьлча, яхь йолаш ший хиларга хьежжа, укх къамах лаьца долаш хӀама цо бӀаргадайтарга хьежжа, тӀехьа тӀайоагӀаш вай тӀехьленна ховргда. Из хало мишта хиннай, хало вай даьша эза йола хало. ТӀаккха цу Вахо ший язъяь, ший кийчъяь, укх театро хьахьокхарга хьежжа, тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьленна ховргда. Массанахьа кхоачар Ваха. Къаман дог лазаш саг вар из, къам меттаоттаде, е мохк вӀашка боалабе дукха къахьийгачарех ва Ваха. Цунца цхьана уллув дукха, вай хӀанз гӀоръяьнна цӀихеза бола дукха нахаца цхьана кӀезигагӀа хьийга деце, дукхагӀа къахьийгачарех ва Ваха. Вай мохк хьахилийта а, цу юкъе доккхагӀа дола дакъа лаьца деце, кӀезигагӀа оагӀув лаьца яц Ваха из. Бакъда, къахьийга. Къахьегаш, яхь йолаш нах бахьанца латташ да-кх вай къам. Е мо нах къаман бецаре, вай дий ховргдацар, вай доацар санна леладар вай, хӀана аьлча, е мо яхь йолаш нах вай безаш ба-кх вайна, вай къаман безаш ба-кх. Къаман моттиг лакха лоаттаеш Ваха ше хьаэр. Аз хӀана йоах из аьлча, дукха къамаьл хулар тха, Даьллахьий, Ваха, гӀалгӀай мотт дика хов хьона. Хоза кӀоарга чулоацам болаш да Ӏа деш дола йоазонаш, цхьа эпически йоккха произведени язъялар, роман геттара чӀоагӀа хьа карагӀдаргдолаш хӀама ма дарий из аьлча. ХӀанз е юкъара болх са юстара боале, хӀанз аз кӀезига со мукъа воале, яхаш, масса хана юстара доахар цо уж. ТӀаккха хӀанз ха ца тоъаш, тӀаккха хӀанз мича ва, хӀанз Махачкале ва, хӀанз мича ваха веза, хӀанз со Москве ваха цӀавеча, хӀанз со Нальчикера цӀавеча яхаш, дӀай-хьай дукха ухар из, хӀана аьлча, хьо дӀай-хьай вахарга хьежжа мара хьа къам довзаргдац, хьа мохк бовзаргбац, хьа къаман культура йовзаргьяц, из деррига дӀавахача метте хозача оагӀорахьа дӀахьокхаш, ший къаман сий лакха леладеш вар, хо бувцаш болча къонахех къонах вар-кх Ваха. Кепатоханца йоазош дисад дешаш говзанча. Тешал лов культуран министерствос уж арадаха цхьа аьттув лохаргхиларах. Ваха шийна хьалхашка оттадаь да лерхӀаш дукха хӀамаш дац цун. Декхараш язъяь йоазонца. ХӀанз тӀеххьара Вахас малагӀа болх баьб хой хьона, Дали, фу яздеш воаллар из, фу кхоллаш вар из? ДӀахьарча хана сов дукха цу общественни долча хӀамо ха дӀалоацаш, цхьа кӀезигагӀа яздеш дар цун дукхагӀа хӀама. ДукхагӀа из общественни болх лелабора, статьяш, публицистика, из хӀамаш лела ма дорий цо. Ха тоацар цун. И чисто литературни хӀама кӀезига юхадаьлар. Цхьа ах шу даьккхар аз архиваца болх баь, цунца хьа метта оттае гӀерташ, цо язмал даьр, хӀанз укх сахьате стихашца дола хӀама хьа метта оттадаьд, книжка арадаккха мара ца дезаш. Кийча да, хьагулдаь. А вешта аьлча, иштта кхы дӀадоладеш, юха соцадеш, иштта цхьацца хӀамаш дар цун, шийна мел хинна йола план, даже бӀаргайайнаяр сона, Ӏоязъяьдар цо, ше язъе лаьрхӀараш да, уж вӀаштӀехьадаьннадацар цун. Ше иштта ер яздаьд аз, ер яздаьд аз, аьнна, из каьхат корадаьдар сона. 2014-ча февраль бетта 15-ча дийнахьа вайна юкъера бакъдунен чу дӀавахар сийлахь йоазонхо Хамхой Висингири Ваха. Цун беркате кхоллам бахаргба гӀалгӀай литература мел даха. Цо къаман гӀулакха мел даьр наьха дег чу дахаргда. Дала Ӏалашваьчарех волва из.